Omo gavana we kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo nigo hamomachire waziri w'obochenu haigeme cia Kenya Aden Duale kubatikana ni chikwani chabete ga kubwatoka bwigoro asogote buna ikaunti ya Nyamira nigere asirombe ye chi county kiri chikubwatoka hobokoreri botaisaine gochi asaba nanchi anena sobochenu nigo boigo chingekecho gavana Nyaribo aruro kubori gochi asomo waziri yo abaigo homo senator we county yo Kongo Mugeni okoretaro weikase nyagitari ya Nyamira kurigererio bokoreri buraroro mohori Christopher Kadigisemba arobotirwa sinchira yobwekirano Omugabana we kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo nigo atukuteirare chinkwana chumo waziri w'obochenu Aden Duale abaigo omoseneta we kaunti ya Nyamira omoske Erikio Kongo Mugeni kuna bokoreri tibo yobogendreta ase nyagitari ya Nyamira aso mugabana Nyaribo atebire buna ayo na mang'ana yoborimo naigo nigabaganirie Duale amono Kongo gutarira chinyagitari cha Nyamira na kwerorera inchira obokoreri bogwikiranigwa Igomiza Duale ni maite kwang'aine tune Senator Okongo Omogeni. Ayengwana gocha Nyamira na services inchi collapsed. Abantu ba Nyamira mbara complain. And you are not my boss. I deal with the people. Wali wang employed. Awara wananchi. Okongo ataranda osaria dieta ya Nyamira Nairobi. Ochega otare. Okwane na banyagatari, okwane na barwaire, orore na services inchi collapse, kweli au wrong. Lakini always kwa mokaga kwenda bunge wana wasali erieta liaseino. No bogabana na bokorigo. Enkwana bona omugavana Nyaribo nigo angire kochia koya chimashini chabosa nigo omugavana oyoiga arorekana kotenena no musimamo oyo mutindi bona maega ye chimashini echo nigo amang'ana arororo abisikanete ayo arairere egurube nene ekaunti ya Nyamira gwakanira equipment chimwara igure nano soro bago kwana naki ebinto birega abosa ikinyari bata ikomokerie ebinto ebi ngina bosa nkara kweta umuntu adene bintu mbira byabosa karare ngenga kibire byabosa ebintu ebi ekara kwa bisaine eri yeminete omanyene ebintu ebyo oyota manyeti ndwaro mu maete ekara omurwaire arwariwe ago jaji wosiringi 10 nyageta akonya 20%. 80% yagenda asomanyene equipment oitutamanyiti igona isingi komi omonta kana singi bere chatigara izano isato chana cherora aria sha chiajira asomonta tamanyiti igona kiekyo ndana kwanda koimo kichi equipment manga mna ngo kwa bakurudira chibandega oimoke equipment arabo amaripo amanyaka bamuno okoregazi ya silvery gukwana na bararia kurwase nyagitari enene ya Nyamira chingaki akoretaro yaye ya bene aso kurigereria inchira chimashini echo chigokora emiremo yaye nigo omowasiri bwobochenu imeye kaunti ya Nyamira Dr. Donald Mugoi aenekeria omunyamira buna emiremo yobobwenia nigegendrete asenchira enkia ekarutuko giri nyagitari chichonspi asebo niga mwatari nyagitari yiga murocha barwire ku outpatient mbare ngorro muroche ntogende to kora dialysis muroche gantu bwate CT scan yaito mwatwitira x-ray chons wanchesirai mammogram ogenda COPG eria maino ogenda chi ultrasound ogenda se general x-ray uchiche mpaka se CT scan yere maiga yaito gaiga abarwire togo saf nge CT scan na specialized x-rays umwakoriyo ketu akorete chi test 5900 asinya gitari yaito ya Nyamira county referral and everybody agrees nanjira natena ki azama tukaya make inyagitari ya Nyamira ya improve kirage boja bwarenga mboyo abakori emeremo gokarabare gazi egento taranga diko ora kamogyoka ngerige koro kwa
MRI ntwara cio mupango ng'aki tugoinyora Kingo-ripota Getembe kurwase nyagitari yeiga enene ye kaunti ya Nyamira ye gutoke meye wodi ya township ebunge ya West Mugirango Jeff Atigad Gisemba.